Seeda dirrara rosamino garinni jajjabba mootimmannitano ikkito hallanyate yuniversitubbanninna kolleejjubbanni rosonsa jeefisse maassante fultanno wedelli mootimmate loosira gaamante loosa rosantino hajo ikkiturono muli dirra kawa gobbate gedeno ikko Afriku hattono kalqete deerrinni rosu uurrinshubbanni maassantanno qansooti kiiro lexxitanni haratenni basete ruukkinyi lexxanni dayno. Wole widoonni mootimmate gaamamme afi'nanni eo yanna yannatenni lexxitanni daggino heeshshote oolto qeelate dandiissiissannokkihura wedelluno ikko qansootu loosu injo qineessineennansa kalaqqe loosatenni uminsa heeshsho massagatenni sa'e woleho loosu injo kalaqqanno gede mootimma assitanni afantanno. Sidaamu qoqqowi gedeno loosa hasidhanno wedellirano ikko qansootira tiiu soorro qajeelsha aatenni hanaffe addi addi paakeejubbanni loosu injo kalaqqe wedella horaameeyye assitanni afantanno. Ninkeno techoonke qixxaawonni Sidaamu qoqqowi Burru woradira Batturo Xaaxeessunna Hamashsho Qeweenu olliira woradu mootimma injeessitinonsa addi addi dani giwirinnu handaarinni Interpirayzetenni tantanante loosu giddora e'ino wedelli ledonna woradunna qoqqowu hajo la'annonsa bissa ledo assinoommo qixxaawonke ki'newa shiqishate banxeeti. Harunsitinanninke gede koyishshinke ayirrinyunniiti. Lamunku olliira loosu giddo e'e afantanno wedellino loosonsa ma garinni hanaffinoronna xaa yannara laalchinsa noo deerrire aantetenni odeessitinonke. Maamarinke su'mi lameho. Iwuqetinna Cambalaalla yaamama maamara gamba yine yaano qajeelle dangummo gedensaanni mangistete looso calla mayira agadhineemmo yine ninke uminke looso mayira dikalanqeemmo yine hasaambummo gedensaanni yaano tonnunku mitto mitto kume birra fushshine tonne kume gamba assi'ne loosu giddora e'neemmo gede hasaamboommo. Konni qaxxalle woradaho marre hasiisaankere lemisaale baatto yeteshaale mirte kezza baalemuya ale indezi negeroch marre xa'mi'noommo. Xa'minummo gedensaanni haadhe haja la'a bissa hasaabbe kaa'lo assiteyonke. Umihunni baatto uyiteyonke. Baatto afi'nummo gedensaanni noonke birri ikkaankeyya yine hasaambummo gedensaanni woraduno gamba yee hasaawe interpirayisete widoo hige xibbe kume birra uyinonke. Uyinke gedensaa maa maa loonso ya konni eerira attituudete ledo haraa loosi maati yine hasaamboommo. Hasaambummo gedensaanni sase coye loonseemmo gede hasaamboommo. Badala, bunanna koye qunqumado shaana kaanseemmo gede hasaambe dangummo gedensaa konni eerira chigginye xaawu dino. Konni albaanni mannu buna afi gede abbe kaayiseenna dancha guma adhikki daafure gatawo daafo umihunni ninke taxaqqaame ikkine Layinkihunni dagano horaameeyye assino yine hattoonni e'ne loosu giddora e'ne xibbe kume onke gedensaanni yeteshaale mirteno insa la'e abbiteennanke baalemuya yannanke togoonni e'ne xa kagee darajira noommo. Kuni badalano la''atto gedeeti, bununo kuneeti danchaho. Konni eeri ledo attiduutete ledo raaha abbine togoonni loosi'noommo. Hawaasi Yuniversite fuloomma. Fulummahu gedensaanni digiretenniiti tamaare fuloommahuna fulummahu gedensaanni Burru woradira woradi'yara madawe hasi'ranni haroommo. Madawe hasi'ra harummahu gedensaanni madawe dino yineenna gobbate huneeti kaeehunni gicciteno kalaqantino daafo baajeette noote hakka higge baatantanni noo daafo ma assa hasiissanke yineemmota woradu woreennanke Kowiicho FTZra baatto noota woradu amaalame kaeentinni ooso tini sammi yite ofollitantenni loosse umonsa qayyarturo woyyitaa yitaa hedo abbiteennanke ninkeno mulla tagilaallammankunni mulla haafa yine adhammonkunni yine insa yitunke hedo adhine biddirete widira hinge ha'noommo. Fayinaansetenni biddire adhine hakkuu gede xibbu kumi geeshsha ikka adhine baattote FDCta bashsho rayi xaqqa'mitaa heedhaata hattee ninkera utinonke. Uyitunkehu gedensaanni abbine loosi'noommo. Shoole ise mitteenni baatto gamba yite lee hektaare ikkitaate. Shoolenna gimmaashe ikkitaatera badala kayinsoommo. Hakku gedensaa kawaa qolle gatteyonketera bunanna goara atikilteeti loonsayi leellinanni hee'noommohu. Konne loonsummo gedensaanni xa badalanke biiffeyo fulte dancha gede ikkiteyo. Tee badala fultute giddoonni maa hasiissanke yitaa hedo worre maabaru ledo hasaambe ka'ne tee giddo homoosse woy amaddukki gattino badala giddonni ma asse hiitto hasiissanke yineemmota agashsho murre qilliwete saada hirre xa shoole saada worre hee'noommo uminke hakkii hirre worre hee'noommo. Tini xa badala mooltuha gedensaanni hiissineemmoyya yitaata maabaru ledo hasaambe moolteenna murre hoolle arro sinde loonseemmo booter paampe insawii xa'mi'ne woradinke aannonke yine woradinkewiinni xa'mi'ne ka'ne abbine sinde arrita loonseemmo yineemmotaati xa kuyi gana iqqide noonkehu. Ani konni albaanni honse kifile rosayi hee're interpireezete yinannita hakka waro sammine honse kifile dira uyinanni birra hakkoye birra uyinanni hakkoye birra adhe roso qaxxalummo hakkiinni saada hidhummo. Hakkii saada hidhummo hattee saada hidhe kaummo gedensaanni roso rose tonaa lamete rayi daggeennae harammora kaummoti saante hoogummo. Hoogummoti hattee saada hire techo yuniversitete hare Hawaasi yuniversitera giwirinnu handaarira hakkiinni maassame daammo. Hakkii daammo gedensaanni wolu albaanni kageeshshi geeshsha hakkoye injeeri ga'a iillishshinoeti konne interpirezeeti kao ikkiteoti leeltu gedensaanni ooso hatto gede maarraqante dagge nafara noore togooricho mangiste mootumma umose dandiite ka'eentinni mito afidha geeshsha mulla folinoonkena yee ooso kakkasa jammarummo. Oosono baqqa sumuu yitaae hakkuyi gedensaanni fulle birra badda'lineemmo gede hasaambe ka'neentinni alira woraddanke shinqeemmo. Shinqummo gedensaano woraduno taqabbale danchu gari haarinke. Haarinke gedensaanni marre hasaambe ninke onteho ontaa ontaa kume tonne tonne kume birrinni baddartaanke. Hakkiichinni baddartuta loosu giddora e'noommo. Loosu giddora e'ne badala, buna, shaana loosu giddo e'ne looso loosa jammarrummo. Loosa loonsummo kawaanni konne la'inanni buna tenne la'inanni badala kageeshshiricho teyo illete leellaaricho assinoommo yaate. Hekitaare tini xaphooma nooti lee hekitaareeti. Lee hekitaare ikkitaa konni giddo xa badalatenni biyaansi xibbenna sajjoo kintaalla gamba assineemmo yine hende hee'noommo. Kayinni loonsummo giddo chaalenjetenna qarru gede ikke xaadinonkeri kuni la'inannihu shaanu qaccete qaccete geya loonsoommo. Konne loonsoommo shaani ayyerete xeenu kainohunni lubbosi baino. Sase hingeeti wirro wirro qolle kaansoommohu. Kaansoommohu xaano wirro baino. Konnira kayinni xa konni shaaninni tirfete yine adhineemmori dino. Kayinni kawiinni qaxxale woradu garino ali qoqqowinke garino qaxxalle loonseemmohura wayi jenetire kaa'lanke gede ise xa'mi'neemmo. Hakkiino sa'ne xa ninke konne albillicho mixo ikkite noonke yine hendeemmoti togoota ninke xa tonnehona lemoo ikkitaa ooso maabera kalanqeemmo yineemmoti hedo noonke. Konne ninke la'ehuna ooso maaberu giddora e'e ka'eentinni bero anna qarrissayi noori bero wole looso loossayi noori agurre togoo looso loonseemmo yitaarichi hedo duuchu kakka'eyo loosu giddorano e'ara qixxaabbe no. Kayinni tenne giddo xaano konne looso calla ikkikkinni wole looso loossara hedo noonsa babbaxxeyo gari hocco gowate jenetire hidhite ka'eentinni chaarjete qasate duucha hedo heedheenna maabiraatete qarri noonke, doogote qarri noonke. Konne qoqqowu konni garinni lae kaeentinni kaa'lo assanke gede ki'ne widoonni hinge xa'mi'neemmo. Yuniversitetenni rosonke gumulle ka'neentinni dange ka'neentinni tekinikinna muyu daye raa kakkaooshshe eennanke hakkuyi garinni uminke qajeelsha eennanke uminke fajjonni tadaraajja'ne ka'neentinni liqoo adhine mangistetewiinni liqoo adhine woradu uyinonke baatto woxxaatetenni uyinonke baatto noo baatto callicho noo baatto ofolte noota konni garinni eennanke woxe adhine hakkuyi garinni loosi'ne konni garinni afammeemmo yaate. Mayibarinke yawo mittu mittu ontu waaxonniiti gamba yinoommohu. Hakkuyi garinni mayibarinke xa axxaqaallaye raa yiniha ikkiro lee maaberaati. Lee maabera ikkannohu ontaa ontaa kume adhatenni mangistetewiinni liqiiratenni yaate. Uminke mangistetewiinni afi'neemmo rayi injeerinni roore tadaraajja'ne ka'neentinni umonkeno awaace assaaricho loonse ka'ne eerinke gari giwirinnu ledono halamatenni Baattonkeno hiikkoye guma loonsummoha ikkiro horaameeyye assitanke yineemmohunni la'ne ka'neentinni eerinkeno loosi'ne afi'nanniha ikkino daafira konni garinni loosi'ne ka'neenti horaameeyye ikkate ninkeno uminkera taxaqqamikkinni mangistete adhinoommo liqoono qolate konni garinni aqqande e'noommo garaati looso. Yawo gidu dani lameho winxoommohu waaliya yinayihonna Iwoola yinanni gideeti winxoommo maranxe ka'neentinni hayixeho kuni wixi'ne hee'noommo hayixeho. Konni garinni wixi'noommo kayinni hektaare tonne hektaare ikkannonke yine hektaarete garinni giwirinnuwi adhinoommo garinni hakkuyi garinniiti loosoho qinaamboommo. Shuqunnummo garino yawo konne umo fulannonkeha hayissicho hayissicho giddoonni hige fulannonkeha guminkera hunannonke yineemmohunni shuqunatenni mimmitinke ledo mayiberinke gamba yine halamatenni shuqunne ka'neentinni umo daappi xaqqa'mine ka'neentinni xa yuuriya winxe ka'ne daannonke hayissichono qaxxale fulannoha hoolate giddo hee'ne leellineemmo yaate. Kowiicho xa ninke digiretenni gaamammommori lamu maamari hee'noommo. Lamu maamari iima dipoloomu xaano aanaho woloottuno no. Heedhanna konne baala loonsanni dangoommona loonsayi konne maamarinke baala loonsayi dangummo yanna giddo kayinni baara loonsayi teyo kayinni konne guma illete la''ate geeshsha deerra iillinoommo. Naase lemiina ontu hananfoommo. Naase lemiina ontu hananfe winxoommo salaasu gundummo. Salaasu gundummo gedensoonni tenne hoodete harunsaare hayisichonna iimaho fulannore xinqine hoollanni hattoonni geeshsha dangoommohu lame diro ikkaankena yuniversite fullummonku lame diro ikkaanke. Lamu diri giddo kayinni dangolla ikkinnina ofollinoommoti yanna noonke mittu diri. Kayi looso hananfummo gedensoonni gide loonsoommohano la'nanni xaano ninkeno taaga xa ofollinoommo barra caaccaambayi ofollineemmo. Kayi gide loonsummo gedensoonni qaxarano hoonginkeha ikkiro gide la'nummo gedensoonni loosi'noommo guma la'nanni hee'noommo daafira hagiirsiisannankeeti ofollinoommo. Xaano kayinni konni ka'a wedellu mootimma calla dugganninna wodanunni insa yogortayi ofoltankunni roore loosidhuro roore tirfaama gana hattee mootimmate adhinayihunni roore tirfaama ikkitawo yee hedeemmo ane hedo ikkiro xa laummo gedensoonni konnicho. Kalaqqe loossino loosinni horaameeyye ikkino wedellino iillanni noo laalchinsanni hagiirraamma ikkitanni afantannotanna woradu mootimmano harunsonna irko assitannonsatano kultinonke. Wole widoonni wedelluno mootimmate looso calla agadhatenni roore qineessinoonninsa injo horonsi'ratenni looso kalanqe loonsiro gumaamo ikka dandiinannitanna meessaneetinni sa'ne woleho ikkatenni heeshsho soorra dandiinannita insanni farcidhinonke. Xa konnira laoommo ani lowo geha albaano xa eerihunniiti mannu kowiicho mangistete looso tamaare daye mangisteha amada hoogiro mancho lawe dileellaansa. Anino hattee hedo giddooti keeshshoommohu. Xa kayi konne kayise illete fulinore laummoti lowo geha hagiirraamoho. Indoomi hakku loosi gato eemmo geeshsha shiimu birrinni kae mittu mittu kumi tonnu kumi ka'ne xa badalanke bayinsi lowote yaate. Settaa honsaa kuntaala ikkitaa geyaati. Bununo kuni la'ini geeshshaati. Sidaancho buna mitto tonnu birrira hirraasa'noyi koye. Konne xa chigginye xaawaho dumboommohu axxiqaale bunu mitte miileenenna 7 xibbe kume gumaati kiirotenni. Mitte madafe yaano hojjase tonne meetireeti, godowase xibbenna lemuu saantimeetireeti. Mereeroho doogo lamalaho noose waa arro gannayihu. Konni mittu masi mitte madafera xibbu masimari no, mittoho tonnu tonnu gumi no. Hakkoye mitte madafera kumu gumi no yaate. Madafenke axxiqaale lame xibbeeti. Lame xibbe hakkeeshshi batinse birraho soorriniro lowowaati. Kuni ku'late umosinni dassa yaannoho. Lowo geya hagiirraamo ani looso agadhatenni umi'ya kalaqoommo looso fulinoha illete laummoti lowo geya hagiirraamo ikkoommo. Dagano konne la'e konni eerira xeena calla agarre ikkikkinni misino irrigeeshiinete loosinni babbaxxewo gari loonse konne albirano ninke maamarinke konne manna shassine qaxxalle baatto woleno woradinke la'annanke lowo daraja marate konni sa'ne maashinete manchu gulbati sa'ne maashinete loonse woter paampe woneennanke lowo mixo noonke konnira albira loosate lowo geya desteኛ ani albaanni lowo yanna noommoti gaabbissannae yaano beqqa mangistete looso loosehu callu mancho ikkikkinni umisi looso haaroo coye kalaqate wole haaroo maano danfayi annu umisi mayande giddo haaruu coyi noota hakkoye umikki ani massaya noommo maati chaale. galeemmohu yine uminke kakka'ne baalunku wedelli mangistete looso calla agara ikkikkinni uminke looso kalanqe togoonni hee'no yee kawaano wedellu albiidinku mangistete looso hasi'rayi qucce ofolle hee'raa manni kawaa hige temokkiro adhe ninke gede hagiirraammo ikkaa gede sokka'ya iseeti. La alba honse kifile laoommo. Mayira hakkawaro adhoommonni jawa saada tirfantino hatte yanna mozi. Hakkuyi gedensaanni hatte saadanni techo tamaare kaeentinni yuniversite gude daammo geeshsha wole anna qarrisummokki ama'ya qarrisummokkinni hakkuyinniiti daammo. Xa kayinni tamaare konni ka'a rosse dagge nafara annanna ama qarrisankunni togo ninke gede loosse ka'eentinni heeshshonsa woyyeessituro dancha lawaae yeemmo ani gari. Woraduyiti bexaami ani xa uurre raaya noommona indoom chaaloommoro guluphe galateemmo geeshshaati mitto barra yitukkinni hawarro soodo koye dagge hosse ninke daafira hawadooti tukki arriyo woyte tukkinni saamintete konne maa loossini maa assitini yite mitte saaminte giddo shoole barra dagge guwinyite assitaankehu hakkiino sa'ne baxxeyo galata uyineemmohu roduuwinke Zeruuni alba interpireezete raayanohu kawa leeno badala umisi daye loosi angasi ninke ledo yaate umo loosu giddora e'nummo yanna umihunni daye angasi loosino layinkihunni kayinni Beqqeleeti yinannihu mangiste fajjote loosootino arbete geyaati sambatu barri geeshsha loosinonke konne loosi giddora ninke eessate konne looso loosinonke hakkii sa'uta paarteeri alee gashshite noori baalunku mitto barra maati qarriyo'ne yitanni qarranke xa'mitanni hawarro soodo koye ninke ledooti noohu. Ani umi'yanni lowohunni qayyaramoomma yaa dandeemma. Bashshokku tamaare fulummantenni looso mangiste agadheemma yuummaro keeshsheemmankanni. Xa kayinni koye looso loosumma kawa wuxxeetaame umi'yarano ikke ee konni gana looso tayxeno loonse daanno dirono loonseemmoha ikkiro ani lophe anera woroo noori ee woy tamaarte dagge gaxarete woy hatto heedhaari kaa'laansahu nookkire ee hakkeeshsha tamaarte angansano shiqqi yitinokki manna abbe loosu giddora umosi eesse anehunni qaxareentinni wole manna umosi buddeena kalaqeemmo yitaati giddo nooe yaate. Aneti woloottuno wedella tamaarte fulte ofollitantenni togoo looso loosse umonsa heeshshonsa qayyarturo danchaho yeemma tawore. Yawo assiyonke jawa geeshsha maddaabara adhineemmohano hakkii sae kaenti hayixi'ne hiikki baiha ikkiro xagicho racaatenni konni garinni xaqqa'minanni yaatenni giwirinnu ogimmano hakko garinni kayinni woradinke ogeeyye dagge ka ikkitittile assitanninke ledonke loonsummoha e'e la'anninke giddo geeshsha konni garinniiti ledonke loossano yaate. Dininke calla loonsoommona insano ledonke loossano yaate. Konni albaanni yawo settayina onte kuntaalaati settayina onte matooti yaate haa'noonnihu tenne baatto axaqaallayetenni settayina onte mato haa'noonni xa kayinni gibirinnu ogimma xaqqa'minoommo hakkawaro fincine winxayi yannaatina xa kayi gibirinnu ogimma xaqqa'minoommo daafira masimaru winxoommo masimaru winxoommo daafira xiqimeno roore afi'neemmo yineemmotenni ajanna xibbu alee ikkino kuntaala biyaansi xibbu alee xibbena lemoo ikka yine hedonke garinni hakko garinni maganu kaa'linkero afi'neemmo yine konni gari qixxaambe hee'noommo. Ani qajeele kaenti dawummo dawummohu kayinni digiretenniti qajeele dawummohu qajeele dawummohu massa hasiissae yeemmotenni mangisteno uyitino owaante dagginota tenne loosidhe yite ka'eenti kakkaooshshe bayicho baalanko woxxaatete hasaawa uyitino garinni sibsawa hasaawa uyitino garinni adhine ka'neentinni ninkeno makka hasiissanke yineemmotenni mangistete looso loonseemmo yinanni yannanke sayisantenni roore tamaarre ka'ne beesawenkeno accanaanaqatenni roore loonse ka'neentinni insano uyitinonke liqoo adhine ka'ne loosu aana hosiinse ninkeno taxaqqaamoota ikkine ka'neentinni konni garinni tirfaamma ikkineemmo mangistetenni loose roore mannu umisi looso loose kaeentinni guma afi'riha ikkiro roorenka taxaqqaamo ikkannotaati leellishshanno yaate konni gari loonsoommo gari kune loonsoommoha la'ine adhinoe baalunku sinde kune hayixe winxoommo qaxxalle ka'neentinni xa inkuwaan arri yannara xa sindete gide loonseemmo yine hee'noommo koye wayi noonke jawu wayi hakko kilileho oromiyu kilileho noonke hakkuyi wayinni jenereetere afi'nummoro taxaqqa'mine ka'neentinni arri sinde umosi loosi'neemmo yineemmoti woluno ninkewiinni konni gari lae kaeentinni ogimma adhiro danchaho yine wo'mu wo'ma danchaho yine ka'neentinniiti konnira egensiinseemmo yaate. Kayi mitte maate xa miinju sharro mitte higge calla duurritawo. Konne loossine calla adhitineenna ikkitewo soorro calla daggeenna ikkaa'ne daafira albillicho konne adhitine gide ka'iniro wole looso loosate mixo'ne maa labbawo? Yaw danchaho konne looso loonse ka'neentinni konni loosinni kaima assi'ne loonsummoha ikkiro Maganu yiiha ikkiro iqqidenke jawano wole looso eriyu garinni dikko afantaa looso loonse ka'neentinni tadaraajja'ne umonke woyyeessine woloottuno woyyaabbeyo heeshsho loosse ka'e woyyeessitaa gede hakkuyi garinniiti raa yineemmohu. Yaw Maganu fiqaade ikkiro katamu akkawaawe umosinni xa gaxarete eriiraati loonsoommohu. Kawiichi yaw lamente dimberete yaa dandiinanni farote akkawaaweraati dancha arungaade gobbanke ikkiteyohunni konni garinni loosi'noommo. Maganu fiqaade ikkiro konni adhinoommohunni sharronke uurrinseemmo ikkikkinni albillicho roorewa marre ka'ne katamu deerrinni dikkote shiqinsheemmo looso loonseemmo yineemmoti no. Onte hektaarenni bashsho ninke umi xaatilla hananfoommohu konne hayixena albiri kayinni naxa wixxawo daafira boode adhineemmo tawo settawo kuntaala adhineemmo tawo kayi xa ninke kayinni wo'ma giwirinnu looso loonsoommo shuqunnayiwa shuqunnoommo bohete diloonsanni hakko woyte ninke xa bohete loonsoommo bohete loonsoommo daafira kayinni ee xa giwirinnu hayyonni loonsoommo daafira bohete loonsoommo daafira ninke xa ajaajenne xibbenna sajjoote ale adhineemmo yine geeshsha xibbenna sajjoo xibbenna sajjoo kuntaala birru salla'niha ikkiro ajaajenna xa woy diru infileeshiine gotti yituha ikkiro mitte mato ontu kuminni salla'niro mageeshsha martaa lawayatenkura yanni lendum isi ko gara xaano insa utoommenke ikkoommero xa iso isi mootimmate looso nafu agurre ko loosonna babbaxxewa xa tenne shiima kaima assi'noommo daafira konni gedensoonni kayinni hiissineemmo yine hendoommo lawiye tenne maashinete loonsayi looso maashinete loosira loosinni angate qalaalunni simpile metede horoonsi'nanni hayyonni horoonsi'ne jawa looso katamu katamu deerrinni xa konne daafuruno jawu hee'raasina hee'risiano ikkiro tenne maashinete qalaalu loonsayi looso loonse jawa jawa konne tekinikete looso katamu loosunni shiqqine loonseemmo yine hee'noommo. Mootimma taagano dancha ninke gimba hee'neenna uyinonkehu silxana daayye giddooti. Daayye giddo silxana uyini barra birra nafa dadhineemmo yine gimboommo. Dadhineemmo yine gimboommona kayinni ise affe yitanno hada'ya ise yaase garaho. Birra adhe yaase gara ikkase anfoommo xa. Mayira loonsommoha la'nummo kawaanni albira ammanama giweyonkena konni xa utu gedensoonni xaano ise xa gidunni hagiirrinni jawa lawe leellaaena xaano lowore assineemmo alawa. Burru woradi loosu dandootenna Interpirayzete latishshi borro mini sooreessi kalaa Belayne Baarangihunna woradu qaru gashshaanchi Kalaa Taaddese Tunsiisihu woradu gede looso hasi'ranno wedellanna qansoota badatenni hanaffe baattotenna wolootta addi addi shiqqo injeessatenna woradu gede loosu kaayyo kalaqote loosira balaxonna illacha tugge loossanni afantannotanna woradinsa gede wedellu laooshshu mitiimmanni fule loosu giddora e''e horaameeyye ikkanni afamannota aanino garinni xawissinonke. Tayxe diro zigijitete miraafe hananfe ka'neentinni baalunku ninke borro mine calla ikkikki woradaho qaru gashshaanchi kayse albisa massagaano woradaho nooti deerru deerrunku noo massagaano ledo konne ajanda umikki ajandaati assine loonsanni hee'noommo. Xaphooma tayxe diro biironke gede bandoommohu lewu xibbinna lamalayina shoolu labbaahunna lamu xibbinna ontayina mittu meyaati xaphoomu honsu xibbinna leyina honse wedella bandoommo. Bandummo gedensoonni konne bandeemmo woyte tekinikete komite noonke umo dandiitinoti. Tenne tekinikete komite ledono hasaambayi istiringete komiteno no hasaambeemmo woyte tekinikete komite bashsho aganu giddo lame higgeeti hasaabbannohu. Aneeti tenne marraeemmohu yaate tekinikete komite. Hattee hasaambe deerru deerrunku heedhawota hasaambe ninkewa xaphi assinummota haa'ne ka'neenti gashshaanchuwa istiringewa shiqinsheemmo. Tenne hakkuyi garinni tsaddanqeemmohu yawu sasu handaariraati xaphooma tayxe diro honse xibbenna leyina honsenka wedella beenkoommohu. Gibirinnu handaari xaphoomu tenne akkawaawera roore ooso gibirinnu handaarinni horaameeyye assateno hasi'noommohu. Industurete haaroo worada ikkate ledo industurete ragaanni halashshine loonseemmori albillitte loworichi noonkerichooti noohu. Xa kayinni gibirinnu handaarinni tenne ooso lamalayina honse interpirayze lamalayina honse interpirayze gibirinnu handaarinni e'anno gedeeti assinoommohu. Lamalayina honsete interpirayze giddo lame yawo xa tewo la'inayite kawiicho hamashsho qeweena tantanneenna tenne tantanni saatera daggeenna buqqeete kakkaooshshi silxana uyinensa yuniversitete maassante dagge ooso tini ooso duucha woyte fillagoote wedellaho qixirete aanaati roore heedhannohu. Qixirete aana heedhannonsata ikkitino daafira buqqeete kakkaooshshensa assate tadaraajja'ao gede ninke ledo dagge tadaraajja'ao gede assinummo, tantannummonsa, tantannummo gedensoonni insano ninke sumuu yite adhiteenna biizines pilaane qixxaabbannonsa gede assineenna liqoo shiqinsheemmonsa gedeeti assinoommo. Insano maahoyyete sumuu yite adhitino. Tini baatto bashsho arso addere horonsidhanno baattooti. Tenne arso addere horonsidhanno baatto yuniversitete maassante daggino oosora buqqeete kakkaooshsha woy mindset yinanni qajeelsha adhitu gedensoonni dagge baatto loosi'rate sumuu yitinonke yitu gedensoonni insa ledo mitteenni ikkineenna birrinsa yawo baanke e'eenna hasiisawonsa giwaate giwirinnu borro mini ledo halamme ka'neentinni hasiisawonsa giwaate konni garinni horonsidhanni birransano fushshite fushshite horonsidhanni mirtete hasiisaansa mirtete deerri adhitanni hakkichinni qaxxaleentinni madaabbaraho hasiisaansa yuuriyaho hasiisaansa hatte likkenniiti adhitinohu mitte tenneeti yaate lame gaamooti tini Cambalaallanna Uqet yinanni interpirayzeeti konni olliira mitte bununni mitte yawo badalate tantanante ka'eentinniiti loosidhanni noohu. Woleno konne diro xa loosu giddora e'noommori giddo Batturo Xaaxeessu olliiraati. Goyirete loosi yaate. Wonenummoti lamalayina honse Interpirayze giddo xaphooma xa loosoho eessinoommori tonaa shoole Interpirayzeeti. Liqoote eessinoommorino no, liqooweello e'orino no yaate. Liqoote tonne eessinoommo, tonaa shoolete giddo shoole kayinni liqoote eessinoommoreeti. Liqoote eessinummori hakkurino Yuniversitete maassante fultinore giwirinnu handaarinni goyirete looso loosidhanno gede ninke liqoo shiqinsheennansa xibbe kume yaate gedensoo marrummorono Battuuro olliira la'neemmotaati ikkitannohuna hakkono xibbe kume shiqinsheennansa hakkoye shiqinshoommohunni xa loosidhe ka'eentinni hakkurino lowo geeshsha biifino garinniiti hadhanni noohuna lame xibbe kumeeti insarano wirro liqoo shiqinshoommonsahu xa tayxe diro yaate tenne oosonkera lame xibbe birra lame xibbe kume birra liqoo shiqinsheennansa liqoote higeyonkeha konne diro yaate shiqinsheennansa loosidhanni no hakkurino shigiggirinna tiitinna yinanni gaamonni tadaraajja'inori yuniversite fultinori hayixeeti wixxinohu yawu meerete looso ikkino daafira goyirete loosinni isooti wixidhinohu hakkurino hatte likko horaameeyye ikkite leeltawo. Burru woradi giddo noo wedelli lamu daniiti noohu deerra bande balanxe liyyeta assinoyi. Wedellu digiretenni rosonsa gudde heedhaari no, dippoloomunni gudde heedhaari no, honsetenni tonaalame kifile geeshsha gudde heedhaari no. Konne bandummo gedensaanni balaxo assine yawu digirete oosoraati qidimiya uyinoyihu qaxxale dippoloome aa gede. Konne assinummo woyte balanxe ka'ne hedote ginzaabete silxenna qajeelshaati uyinoyihu. Mayira? Wedellaho nooti amelekaakete qaxarameemmo yitaati. Qaxaramme afi'nayihanna loonse afi'nayiha uminsanni la'e affe ka'e ammante aa gede balanxe ginzaabete silxena xibbunna settayina sasu wedellira daayye tekinikinna muyunni ogeeyye woshshine haa'ne silxenayi no. Silxena adhituhu gedensaanniiti loosu giddora eessinoommohu. Loosu giddora eessinummo woyte konne diro alba loossayi konni garinni dagginoonnireno konni garinni loossinona tayixe kayinni Tonaa shoole Interpirayze woradu umisi bejeette eda qolsiisatenni gamba asse wedellu loosu giddora e'anno gede assino. Tenne assinummo woyte lamu gariiti e'inohu. Umihunni hayixu kilaasterera hayixunni e'ino. Hayixu e'u woyte kowiicho la'neemmohu tini lame Interpirayze woy gaamo tennera e'e tonne hektaare ikkitanno baattora loosoho e'ino. Loosoho e'u woyte ninke assinoommoti digaafe woraduyti woxe ontaa kume mittete ontaa kumeeti uyinayihu. Ontaa kume uyinayihu diwoxe adhitaraati. Woxe adhitukkinni hakkoye woxe adhite ka'e baankete massite madaabbaraho NPSra Yuuriyaho mirxi zerete eessite silippe massite gibirinnaho uyite hakkuyi gedensaanni abbite qaxxita gulbatinsa loosse woradu zare eenna woxe eenna huletteya degmo baatto qixxeesseenna baatto qixxeessate techo kowiicho la'nanni hee'noommoti tini baatto yawu xa wedellaho uyineenna loosidhanni noote niri jammarte loosidhanni nootena konni garinniiti loossanni noohu. Tennera maati woradinke garinnino assinoommohu Rosu mini alba hayissotennilla diroho hirre hayisso allaa'linanni. Mannu rosinohu hayisso allaa'le calla galate. Itaahu kayinni saada afi'rihu diro kontiraata diro amade hattee calla itawo shiima woxe adhayi hee'rawo. Rosu minino buxeewo. Tenne likke rosu minino modele ikkanno. Rosu mini modele calla insa calla ikkikkinni wedelluno modele ikkate rosu mini baattono wedellahooti yinoommo. Lawishshaho rosu minnara Daalachu rosi minira, Karaame rosi mine hatto, Sheetaameteno Hakko gariiti wedellu ee kae looso loosawo gede assinoommo. Tenne assinummo woyte xiqimeeti afiehu. Xaniro Daalachaho xibbenna leya kuntaalaati Daalachu rosi mininni kaino. Gimmaashe rosu minira uyite ko'o insa adhiteeti fultino. Konninni xa afidhawota la'u woyte qaxaramme mittu digirete dayinohu sase kumenna sasu xibbira qaxaramoha ikkiha ikkiro mitte hektaarera loosiriha ikkiha ikkiro sajjoo kuntaala afi'riro sajjoo kuntaala mitto kuntaala leyo kumira ganiro mageeshshi birra afi'raworo umisinni hisaawe loosayi no yaate. Mitto widoo laooshshu soorramino yitaati no ninke woradi gari. Tenne ledo noohunni mitto widoo daga rosiissayi no. Daga rosiissayi noohu wedellu mayinniiti? Bashsho tini badhera higge noo alichaame baattooti masmaru diwixira. NPS ragu dihoroonsira. Yuuriya horoonsirate widoo gattono. Noora horoonsirate widoo gattono. Tennera mitto widoonni wedellu maati silxena aanni no yaate. Olliinsara annuwinsara silxena uyitayi no. Konne silxena adhinohu tayixe Burru woradira axxeqaallayi bisisi masmarunni NPS siraatu horoonsire Noora siraatu horoonsire mirtenna mirtaamannite jawu geeshshaati hala'litayi daggayi noonkehu. Konninniiti xa 2,315 hektaarera konni gariiti loonse hee'noyihu. Teknolooje wo'ma teknoloojenni konni gari loossayi noona mitte dagateno lawishsha ikkiteyo ninke woradu garino dancha injo wedellu qaxarameemmo yaanni calla dodaaha ikkikkinni baatto qixxeessitoe mangiste Teknoloojete horora NPS-nni ikko Yuuriya qixxeessitoe mangiste anera kayi baatto uyitoe, daga'ya konni garii no, anino konni garii soorrameemmo yitawo amelekaakete giddora eotaati wedella la'noommo. Wole xaano degimo tonne gaamo liqoobeellooti baatto shiqinshoommonsa, silxana uyinoommonsa, uminsa tadarajja'e qinaabbe ninke baatto shiqinsheenna wedellu baatto heedhuwa FT seeri bayicho fano heedhawa baatto baalanti mulla gala dihasiissanno yitaata Ayirradu Xaqile Ministirchinke uyino merihe garinni mitte baattono xooma gala dihasiissanno yitawotenni xooma galtaokki gede baalunku loosidhanno gede horaameeyye ikkitanno gede hatte likkenniiti assinoommo. Tenne calla dikkino xa kuri wedelli tenne badalansa kayisse ka'anno woyte xaano wirro konni agashshinni saada qallaphitaraati yawo ninke ledo hasaabbanni noohu. Ninkeno hatte likko irko assinammonsaraati qixxaambe hee'noommohu. Ise calla dikkite ise guddanno saatera arri looso kuni wayi woroonni haranni galae hosanno waati hiittee yannano xoe diegennino waati konni wayinni arri sinde kawiicho loossaraati yawo gobbankera noo gari gobbankera yawo ninke saentinni sinde yawo wole gobbara gobbaadi gobbara iillishate aqqande loonsanni hee'noommoha ikkino daafira xa konni irshira wirro sindete laalchi eannoha ikkino daafira tenne likkenniiti qixxaambe ka'neentinni hee'noommohu. Wole yawo owaantete handaarinnino quchuminkera gedena marrummoro la'neemmona owaantete handaarino quchumu handaarino lowo loosooti loonsanni hee'noommohu wedella eessate ragaanni. Indastirete handaarinnino qaxxayete loonseemmo loosi hala'lado loosooti noonkehu. Kayinnilla konne haaro worada ikkateetini gobbano alichaame ikkate ledo roorenka xa wedella horaameeyye assite leeltannoti giwirinnu handaari loossaati. Goyirete loosi, xaaxamino shaana wixate ragaanni, badalate kaashshi ledo, tenne akkawaawera bunu ledo, tenne akkawaawera bashsho yawo bunu lowo geeshsha dirosamino akkawaaweeti. Xa tenne gobba buni lowo geeshsha Itophiyunni saentinni alamete dikkora leelle kaentinni gobbankera doolaare eessannoha ikke kaentinniiti leellinohuna tenne likkenniiti loonsanni hee'noommohu. Xaphooma wona ummo lee xibbenna layina honsenka wedella konne diro looso eessate kaajjadu garinniiti woradinke gede ha'nanni hee'noommohu. Tenne ledo tenne calla dikkitino. Hamashsho Qeweena la'inoonni. Hamashsho Qeweeni olliira badalateeti. Badalate e'u woyteno hakkiicho lame interpirayzeeti e'ehu. Bununni addi e'ino, badalatenni addinniiti e'ehu. Badalate e'u woyteno hakkiicho badalate e'eoti mitteenni tonnetena tonnete giddo sase seennu no. Gude kae noori. Seennuno hakko noori xa hatti hatte gibbeno FTC taati axxiqaallayi wedellaho uyineenna loosi'rayi noohu. Bunu hakkiicho noohu onte xibbe kume chigginyeeti amadaahu, gimmaashe mileeneeti yaate. Tennera albaa hirrayi sa'nihu mitte bunchonni lamalu birra hirrayi sa'noyi mitte buncho. Ziqqitenya ontu birrella hirrayi sa'noyi mitte buncho. Onte xibbe kume ontu birrira hiriro hakku ontunku me''e afi'rawo yitaatano Xa insa hisaabi loosidheeti agadhite noohu. Badala hattenne xa badalate darga ma assitayi no? Badalate darga xa badala eellitinonsa, shoyitinonsa, dancha gede laaltinonsa. Tenne badala axxeqaallayi hirtuha ikkiha ikkiro xa hakko heedheenna hirtaraati. Hakko heedheenna hirtuha ikkiha ikkiro sase badalcho lemoo birraati. Hakkiicho noohu sette hektaarera noo badala hirtuha ikkiha ikkiro mageeshsha ikkaaro insa affe no. Hagiirraammaho yaate. Ooso destenya ikkitino, ninkeno hakko gari hagiirraamma ikkinoommo. Tenne hakkoye darga agashsho saadate qilleweraati darga qoltawo. Agashsho hakkonne badala haadhe hirtiyo, agashsho hakkoye ma assitanno saada qolte qallabbe ninkeno irko assinanna birra diyineemmo xa. Badala hirtuhunni hakkuyinniti qolte saada hidhitawo. Saada hidhite ka'uro agashsho mamiiti tenne qolte itissawo. Hakkiichinnino anfoyikki jirooti fultayi noohu. Ise calla diikkino. Xa maricho hattee badala gudduro arri sinde loossaraati xa qixxaabbe baalare qixxaawa gudde no. Arri sinde loossaa woyte me''eggeeti badala loossino, agashsho adhitino, arri sinde loossino, mesinote e'anno. Bununo hakkiicho no. Kuni xa la'neemmohu hayixuno konneeti. Konnira konni garinni tinino xa tini kuni wedellino ditenne uurra dinonsa. Xa mesino mesinote yanna daggino xa. Zare gibrinnu kaa'lonni tikikkilenya zare qixxeessineenna wayillasote xa tini injo no kowiicho kawaanni injo no. Wayillaso labbinotino xaano baatto calla gala dino. Mesinotenni horoonsira noonsa. Tenne assitaa woyte wedellinke di insara ikke gataona gobbate ikkawo. Gobbate ikkitewo laalcho gobbate gobbaanni fulawo laalcho loosa laansari dino. Konni kainohunni xa noo deerri lowo geeshsha ninkeno hagiirsiisaarichooti. Wedellinkeno lowo hagiirri no. Xa konni ka'ano baattolla qixxeessineemmo ninke. Baatto qixxeessineemmo woradu woradu gari FTC baatto fano no. Rosu mini gibbe axxeqaallayi hizibete baatto axxeqaallayi noota wedellu digiretenni dippoloomu jammare e''e kae looso loose dancha lawuxe abbawo yitaatinna abbewotano ninke anfoommo daafira hedo noonketaati nooena yawu techo konne darga loossayi daggewotanna xaano qaxxayetenni haaroricho kalaqqate jawa egenno noonsataati anino laoommo. Woradu wido xa wedellu yawu mitte baatto qixxeessineenna liqooteno ikko liqeeweello qixxeessinayita woradu qixxeessino. Tennera calla ikkikkinni xa loosa nooti lukkuwu ceatto ledo nooti. Lukkuwu ceatto mittu barri caacurre qixxeessate lame maamara uurrinse hee'noommo xa qixxeessine. Shoyilliina settu barri caacurre lukkuwano ceate wedellu konni giddora no yaanno. Mittu quuphiichi xa tenne saatenni me''era horo affe no. Lukkicho mitte hettaara mitte paakeeje xibbunna lemuunni adhiha ikkiha ikkiro mittu lukkichi kayinni lamala sette xibbe hiranni no. Tenne la'e ka'e lukkuwu paakeejeno ceo giddora ea noonsa yitaata qixxeessinoommo, baatto qixxeessinoommo, mesinoteno rakke ka'e ea no yitaataati amande hee'noommohuna konni garinni wedellu tenne afe woluno insanni tamaare lawuxe abbaa yitaati imnete nooe. Barraho wedellu kalaqqe loossino looso towaanyo assanna anfe hasaawinsoommosihu Sidaamu qoqqowi Loosu dandootenna Interpirayzete latishshi biirora baadiyyete wedellira eo afisotenna dikkote xaadooshshi dayrektoreete dayrektere kalaa Kebbede Kenterihu Burru woradira loosu kaayyo kalaqo loosi naandanniha ikkasi kule, wo'mante woraddara konni garinni sufanno gede biiro illachishshe loossannota aanno garinni xawisino. Burraho la'nanni hee'noommohu la'ininte gede hayixu laalchi no kawiicho. Wona la'nummori bunu chigginye qixxaawooti la'noommohu. Badalate loosira e'ino wedellaati la'noommohu. Badalayihu onte hektaare ikkitawotera mage wedelli e'inoro e'ino wedelli fiire digirete wedellaati. Bunu chigginyera e'inorino digirete wedellaati. Kuri bunu chigginyera e'ino wedelli 900 kume alee higgewo chigginyeeti xa qixxeessi're noohu. Woxeho soorriniha ikkiro biyaansi mitte chigginyicho ontu ontu birrira hirriro umosi 2 miiliyeene 900 kume birra ikkawo geeshshiricho hidha dandiitanno. Kowiicho la'nanni hee'noommohu hayixeho. Kuni sirchono woyyaawino hayixeeti. Waaliya yinanni sirchonna Ivooni yinanni sircho tonne hekiteerera loosi'rino wedellaati kawiicho la'nanni hee'noommohu. Kuni wedelli konni qooxeessira bunu laalchimma ledo amadisiinse la'neemmo woyte sajjoo kuntaali geeshsha mitte hekitaare afi'rawana kuri wedelli xa 300 kuntaali geeshsha afi'rawo yineeti hendayihu. Biyaansi kowiicho noohunni hirrayihu lee lee kumeeti mittu kuntaalaati yinoyi eona mitte nexiwe sette miiliyeene geeshsha afi'rawo xa kuni wedellu. Maati liqoo adhinohu yineemmo woyte 300 kumi geeshshaati adhinohu. Mageeshshirichootiro la''a dandiinanni. Kunirichi kay baalankawa hala'lawo gede mayindsettete silxana uyinayiti keeshshinoyihu, doorshubbano hakkuyi gede shiqinshayiti keeshshinoyihuna ani tenne aggaaxaame wolewano hala'lawo gedeno wedelluno amelekaakkitensano qayyarawo gedeno wedellu annuwano konnericho woluri gede assite la'awokki gedeno mittoricho coyi're sa''atenna anewa nooricho leellishateeti hasi'reemmohuna. Lawishshaho kuri digiretenni tantanante looso e'ino wedelli 3 kume birraati damooza afidhaahu. Mittu dirihu shoyilloo sajjiina lamala kumeeti ikkaahu. Kawi afidhaworichi kayi mageehoro la'a dandiinanni. Even tonnu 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 diri geeshsha umosi mittoreno woceno fushshitukki adhitoha ikkiro umosi sajjiina lamala abbaaza'niha ikkiro mageeshshaati afidhaahu lawihe? Shiima birraatilla afidhaahu. Shoole xibbenna shoyillina lewu kumi geeshshaati afidhaahu. 90 diri geeshsha umosi hakkoye calla kaffalanna woceno fushshitukki gamba assidhuro. Kawiinni kayi mittu diri calla wedellu mageeshshiricho afidhayi nooro afaati dandiinayihuna wedellu qalladano agure wolu garino la''a agure wedellu beetesebeno wolu gari la''a agurte ka'eenti xa noo ammaarraace togoo doorshubba bande ka'neenti wedella looso eessa callate. Kuri jenereetere ledo amadame tekinolojete ledo amadame noore mootimmano hajo la'awori baalunku loosu annuwa konne qixxeessina ha'neemmoricholla kawaa qole xawisateetina faayyaho dassi yaannorichooti. Baalankawa koyi gari hala'lawo marre la'niha ikkiro baalankawa koyi gari noorichi soorro leeltayi nooricho ikkino daafo lowo geeshsha dassi yaannorichooti.